Bonjour à tous et bienvenue sur une édition nouvelle de l'émission Découverte. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, c'est ici que ça se passe, c'est dans le jardin de la radio communautaire Nguela que nous recevons ce matin une nouvelle équipe de comédiens. Alors, mesdames et messieurs, comme vous le constatez, nous sommes sur les terres de la radio communautaire Nguela. Nous sommes situés au marché Photo, derrière le télécentre communautaire polyvalent que vous voyez tout juste derrière moi. Alors, j'accueille ce jour un groupe de comédiens et ils vont nous dire ce qu'ils font. Ladies and gentlemen, we are receiving a comedy and they are having something new for us. So let us go and receive them. Hi guys. Hi, sir. So how you people doing? We are doing fine, sir. Okay. So this is the program Discovery. So you people are young comedians and we want to know how are they calling you people and how you people made yourself and what did comedy make you people to become what you are today? Well, we are people that we just came together. Really, we are gospel entertainers, gospel comedy actors. So we are reaching out to the whole world with our work which God has given to us. So really, my name's MD. I'm MD, Rich Boy in Christ. That's my name. So we do gospel dramas, entertainment, comedy to teach people, let people watch and their lives be transformed. Let God transform them with our comedy, which we do. Not just laughing only, but having to laugh, and then you learn a lesson from what we do. That is why we are Gospel here. Comedy. Yes. So it's the name of the crew. Yes, the group is called a Gospel Comedy. The name of the group is Gospel Comedy. Okay. Rich Boy is the Yes, name. Rich Boy in Christ is my name. And here Okay. So you are rich. Yes, I'm rich in Christ. Really, we are. Rich in Christ. Yes, rich in Christ. Okay. Yeah. So the other? Yes, thank you very much for your warm, warm welcome, sir. I am by name Yafak Bernard. My stage name is called Ben Mock. Though my guys call me Ben Mock, popularly known as Ben Mock, a comedian. So I don't know how I got myself into comedy because I have never dreamed being a comedian. But you know, I met a friend. He's my friend. I call him MD. MD Rich Boy. He's rich in Christ. So we decided, we started the group. We started the comedy in 2017. Yeah, 2017. We decided to bring something up. Not only comedy, like he rightly said, we are doing gospel drama. Yeah, we do gospel comedy to at least to entertain and also to teach people. You know, the world today is changing. Many things happen in the world, so we decided to teach people. Since people are watching us all over the world, decided to teach them certain things through our gospel dramas. We don't really expect viewers to laugh after watching, no, but want them to pick out something from our videos. Our videos are not all about laughing, laughing. No, It's not about laughing. After laughing, you have something to pick out of our videos. We have so many videos We have so many we have videos. shot, and we really like, yes, we like viewers to keep learning every new things, new things from us. People will listening and watching you at you people and say, those guys are only Anglophone. They are not speaking French. Something in French to the viewers of Show TV Channel. I'm born Franco Anglophone. Sorry, I don't know so much English, and I didn't even know by this time I'll be in Dschang. But the way things are, one can never tell. So I find myself in Dschang. So what I can just say, salut mes amis, et merci. I don't have so much to Voilà, say, but c'est déjà beaucoup, hein, c'est déjà beaucoup. Salut et merci, c'est quelque chose. Salut, D'accord, salut. Alors nous nous tournons vers Rich Boy. Yes, salut mon fans. You know, I'm still learning French. I dey still learn. P population. Everybody wey dey watch us, yes. Una look am, una look am. Guy dey still try, dey try na try. We dey still just learn. No, So as time goes but with on, time, as time go on, we dey make videos. Yes, we go dey make videos in French. So you see, we get fans dem, not only Francophone fans dem, but both Anglophone and, in fact, we have fans dem. Okay, mo start am, mo start am small. Rich Boy, make your own. Yes. Make am people dem laugh, make dem hear you. Brother, na why you no dey go church na? Brother, I don tell you say e fine for serve God. Why you dey do like this na? You don deny say you no wan come church. Eh, my brother, you don deny say you no wan come church. You say persecution too much, my brother. I no know. See, give your life for Jesus o. If you no give your life for Jesus now so, rapture go sound, you no go make heaven. Brother, be prepared o. Prepare. Prepare before rapture sound. See, turn look your neighbor. You ask, see, say be ready. If rapture sound now so, you go go. You wey dey still thief thief. I sure say, if you never yet give your life for Jesus now so, I sure say Jesus Christ, when he come, he go see you wey you still dey stain o. If you never give your life for Jesus, you dey still tell me say you wan give your life for Jesus, na only for 2025. I dey tell you, e go be late o. Give your life for Jesus Christ before the time become too late. If not, Jesus Christ go come, you go say no, you no be know say e go dey come this day. So make you dey prepared. Everybody wey dey listen o, be prepared. Give your life for Jesus. Repent, forsake all the bad bad things dem for the world. Give your life for Jesus. And when he come, yeah, he go be joyfully. He go take you for your house where you no get any stain for your body. You dey hear now, population? Okay, let's clap, let's clap for Rich Boy. Now we are taking the name. I am Ben Mok. Ben Mok. Yes. Ben Mok. My pikin, my pikin, my pikin, why you come back early today like this now? School don close. Why you come back early like that? Papa, they drive you. Why they drive you for school? Tell me, my pikin, why they drive you? Maybe I don pay all your school fees. Maybe I don pay everything. You no dey owe any small money for school. Why they drive you for school? Tell me. Papa, na because I be go school, I go as the teacher dey teach for class, I dey busy sleep for class. You dey sleep for class? You dey sleep for class? Which kind pikin this now? Wait, why you give for sleep for class? After I don pay everything, teacher dey teach for class, you dey sleep for class? Why you dey sleep for class, my pikin? You fit tell me why you dey for sleep for class? Why? Papa, you know I no be sleep last night because I be dey watch that new film wey just comot like that, that Jackie Chan and Rambo film. You see dem dey, dey make. Wait, wetin? So na film make am? You watch film the whole night, you go class, you start dey sleep. My pikin, you know wetin? I go drive, I go move you from that school. I go move you. Na you last time they give you report card, you fail. Na so you come for house. I ask you wetin be 1 plus 1, is 1 plus 1 na 11. I ask you wetin be 2 plus 2, say 2 plus 2 na 22, 3 plus 3, say 3. My pikin, you need to study, and I no go spend any kobo again for your head. Make you know, like, I no go spend any kobo since I send you for school. You go waste my money. I go use that money, I go take and do my different thing there. So thank you, fam. That is Okay, let us clap for Ben Mok. Ben Mok. So we are receiving one of the presenter of today's show. We are on Friday, the 26th of April, 2019. So her name, give your name, please, to those who are following the program. Dorian Tegia, the one of the presenter of Friday Apéro. This afternoon, what are you going to prepare to see on the TV? Nous allons ce soir avoir un show, pas dévastatrice, mais Un show quand même. Oui, un show. D'accord, alors. Spectaculaire peut-être. Un spectacle quoi ? Spectaculaire. Alors, Un nous recevons, spectaculaire. Nous recevons Gospel Comedy ce matin. Ils ont décidé de nous rendre visite. Nous sommes dans les jardins de la radio communautaire Nguela. Alors, on voudrait avoir les contacts pour un show. Alors, si on a besoin de vous pour un show, if people wants you on their show, what are the numbers? Gospel Comedy. If you want to reach out to us as gospel comedy is concerned, as it is really concerned, you can reach us through the numbers 672 45 9131. Okay, 672 45 9131. 31. Okay, it is for the whole crew. Okay, yes, it is for the whole crew. Our WhatsApp number. If you can't get us either on WhatsApp or on our contacts, you can still get us on our Facebook page. You can send us a message through our Facebook page. We are going to get to you. But it will be really, I don't know. Whenever you try our contacts given to you by MD Rich Boy in Christ, we are going to respond immediately. So on our Facebook page, you can still search Gospel Comedy. You are going to get us there, and you can send us a message there, and we'll respond. Thank you. Okay. Ben Mok, a Rich Boy, we're going to take a break. Yes. So we are going to watch one of your video, what you have already produced. So what is the title of this first one we are going to watch? Okay, the video I would like to introduce to our fellow viewers. It's a video, it's somehow a comedy, but it's really teaching. That's something to impact in the lives of the youth, not only the youth, fellow viewers. The title of this particular video I would like us to watch is The Aggressive Money Lender. The aggressive money lender, someone who lends someone money, and that person who borrowed, the borrower didn't came back to pay the money on time. So the lender got angry, called him on phone and spoke angrily, very bitterly, up to the point that that anger made him harm himself. There are a lot of videos, but this video I would like our viewers all over Cameroon, all over the world to watch this particular video. Okay, So turn to this camera and introduce the video and tell all the viewers of Show TV Dschang to watch the video, Money Lenders. Yes, our fellow viewers, I would like you to watch our video, The Aggressive Money Lenders. It's a very nice video, and I got you are going to learn something from that video. This video is talking about a guy who lent his friend a sum of money, and when he expected that money back, the guy who borrowed that money didn't come to pay. So he got up one morning, went to his kitchen to prepare some tea or to make some tea for him, and he discovered that his gas was off because the gas was finished. So he picked his phone out of anger, calling that lender, called that borrower, and when he called, spoke very angrily, bitterly to that guy, who later on gave some silly excuses saying he could not pay back that money because he used the money to buy his iPhone. So, fellow viewers, I would just like you to watch this video and see what it's all about. Thank you very much. Tea for myself. At least since daybreak, I know. This gas don just finish. That's why I buy na last month. Gas don finish. Hey! Oh boy, na wetin I wan do now? Na wetin I wan do? Ah. Na wetin be this one? Wetin be this one? Gas for last month don finish now now, and I no get money for house. Small money wey I be get, na im I don take am buy my medicine, my country. Wetin be this? I wan do wetin? How fit gas? Fire no dey house. Oh my God, wetin man go do for this? Ah, shebi be say I get one man MD, dem call am MD. Rich. This guy wey be borrow my money, take buy Christmas fowl for him children. Now so na January, he no wan pay. Anyhow, make I find my phone. I get for buy that iPhone. I get for buy am. I get for buy iPhone. iPhone 11. iPhone 11. Na him I just browse last week. I see iPhone 11. All these my debtors. I go, okay, I go use that money wey I dey owe those debtors. All those my debtors, I go use the money take buy my iPhone 11. iPhone 11. No, no, no. See the thing I dey use. No, no, no. I get for buy iPhone 11. iPhone 11. Make those debtors just forget about their debts. This MD, this MD of a guy. Last thing, make I call am. Make I call am. No take today say kaki no be leather. This is something serious. Find out money now now so. I dey house, I need see wetin person dey owe my money. 25K. No be like pay. Hello, MD. Now they call like this. Now they call. Hello, hello. Now who be you? Wait, so you mean say you no know me again? You no know me again, abi? Maybe na you wey come borrow my money, take say one thing I go buy Christmas fowl for you. You no know me again, eh? Abeg, abeg. Now wetin you dey talk online like this now? Abeg, I dey tell you, I go complete your money. But just wait, make I wan buy my iPhone 11, iPhone 11 before I go fit complete your money. Wetin be that your name again? Give me that your name, make I put am for my list. Because I get for complete that, I get for buy my iPhone 11. I no fit continue with this kind of suffering. Say my name, my name. You no know my name, abi? Which iPhone 11 wey I buy before you pay my money? Wait, wait, wait. Before you wan borrow that money, e be say you go buy iPhone before you pay me the money. So na wetin you dey talk be that? Na wait, oh my God. Na wetin you dey talk be that? You borrow my money, take am go buy Christmas fowl for your pikin, you no wan pay. You no wan pay. Na wetin be this? No, see, if you know wetin good for bring, listen, the last thing be say, if you no pay my money, first thing tomorrow morning, I go take your picture, I go babalawo, and I go turn you to goat. When I turn you to goat, I carry the goat go market, I sell am, I take the money take buy my gas. Na that gas I wan drink tea, I need this money wey I take buy gas. Na the last. Hello? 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 Alors, ce qu'on va faire, on va revenir vers l'équipe de Gospel Comedy. Alors, Dorian, une question pour le groupe Gospel Comedy. Peut-être, qu'est-ce qui a poussé, bon, pourquoi le nom Gospel Comedy? Okay. I'm sorry, Dorian. I will answer you in English because Not a problem. Yes. The name is, we put the name Gospel Comedy because we are like doing something, a gospel drama. gospel drama. Our videos, like I earlier said, are not all about funny, funny or like comedy. Our videos also have something to learn. Our viewers also have something to learn in our videos. Something like biblical, something biblical. If you watch our videos, almost all our videos, you have something in it that you have to learn concerning the Bible. You know, the world today is gone into so many things, atrocities. So the aim of we also doing this video, or the aim why we put the name gospel comedy, you see a lot of people who are doing gospel comedy, but theirs is not the way ours is. Yes, so the reason why I put the name gospel comedy is because we are trying to bring the gospel into it. Yes, that is why it is named gospel comedy. Satisfied? Oui, très satisfaite. D'accord. Okay. Now like this, we want to know, where are you people based in Dschang? Okay, for the moment, we are based at Chwele. Chwele. Yes, we are based at Chwele. Okay, we greet all those who are following up from Chwele. So look at that camera and greet those who are following up from Chwele. Hello, our fellow viewers from Chwele who are watching us right now. Please, we're happy to have you there. We are here because we know you are there, and we say hi to you all. Please keep watching Gospel Comedy. Thank you very much. Okay, so now in Dschang, you people are based in gospel comedy. So I want to ask, from which congregation or which type of church are you people? Okay, we are from the Pentecostal church. My colleague is a Pentecostal. I'm also from, I'm a Deeper Life Christian from the Deeper Life Church. Yeah, my colleague is from the Bride of Christ. Yeah. So we are from different denominations, but I'm a Pentecostal church, yes. Okay. Yes. So we are happy to receive you people here at Show TV Dschang. So you people want to act a small drama for our viewers, those who thinks that you people have prepared already all of the videos. Yes. They don't know that you have something new inside the bag. Yes. Okay, so we want to, after the break, we are going to permit you to do a small live show for our listeners and our followers. Yes. Okay. Chai, so I'm a man over. I no go church. I no go church today. Na me get for even go. Na me get for go preach. Hungry dey do me. Hungry dey do me. I no fit go church. What my father could not do, he. Okay, how far now? How far? Why you sidon like that? Why your face carry juju like that? My face no dey well. I no, wetin be the problem? Tell me, wetin be the problem? My brother, my belle dey. I mean, I need for put something. Na that one, those people dem for your belle don dey read newspaper. Anyhow, no problem, no problem. So small thing dey down where I pass from Abenge place take am, na him this. Serious. So small chop dey down. I no go church because of hungry, my brother. Hungry dey me. I no go church because of that. No, no worry, no worry. If na that one, no worry. So na because of chop wey you no go church. You bring the one na for me, eh? No, for me and you, how you feel? Me too, I never chop anything. Na the small 50 wey somebody dash me for road, I take pass go arrange this puff puff like this. But abeg, you no fit give me this one make I chop? Then make I chop wetin? Make I chop wetin? I feel say you dey bring am na for me now. Okay, so you dey mean say na bone dey my belle, abi? Make I chop my puff na. Anyhow, pray before make we chop. Pray. Okay, when we pray, make we pray first. You no fit dey chop wey we no pray now. I know, I know. Abeg, and I go chop my own. Abeg, me you call my own, e big because hungry wey dey my belle, e plenty pass. Why your own go big? Me na me dey give the money. Okay, na crime say I bring the puff say make we share? Na crime. Make we pray now. Na crime. Abeg, be patient na, make we pray. Make your prayer no long. Make your, I no want 3 days fasting. Make your prayer no long. But the prayer go dey very, very. We get for pray. Jesus Christ be wan feed 5,000. Make we pray now. Make we pray. Hungry dey my belle. Okay. Make we pray. Abeg. Make we close your eyes now. Close your eyes. Me, everybody. Make we pray. Make I close my eyes so I go chop the puff puff. Make I close my eyes so I go chop am. Close your eyes. Close your eyes. Make we pray. Okay. Heavenly Father, I thank you for this food, Jesus. Thank you for this meal, my Papa God. Any demon, Father, wey dey disturb my family, Almighty Jehovah Shammah, I bind you in the name of Jesus. Amen. I cast you in the name of Jesus. Amen. I rebuke you. That plane, Almighty Father, that plane wey dey come, that plane that is flying, Almighty Father, my Father, oh God, oh my Father, my uncle is coming back from US today. Father, I pray for my family. That plane that had a plane crash, Almighty Father, I pray, Jesus, I bind you in the name of Jesus. I bind you in the mighty name of Jesus. Oh God, I pray for those people that are traveling to Nigeria, those ones that are coming into Cameroon. I pray for a safe journey. I pray for a safe journey. Father, I pray for those that, oh Lord, those that are preparing for their examination. I pray that, Lord, do it for them. I bind you, that evil spirit. I bind you in the name of Jesus. I cast you. I rebuke you. I bind you. Oh, Jesus, Jehovah Shammah. I pray, Jesus, answer my prayers. Jesus, answer my prayers. Give an answer to me. Jesus, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire, and oh God, I need a truck. Father, I need a plane. Oh God, provide for me a plane. I need a plane, oh Jesus. I need, oh Lord Jesus, I've not eaten today, Lord. I need to eat spaghetti and bread today, Lord. Provide for me. Jesus, open doors, open doors of prosperity, open doors of supernatural blessings, oh God. I pray, oh Jesus, I pray for my uncle, those ones with familiar spirit. I cast you into the sea. Oh Lord Jesus, that devil, that my uncle that is coming in today, I pray that, Lord, safety journey, safety containers. Oh Jesus, I pray, oh Lord Jesus, I pray for the entire Cameroon. I pray that, Lord Jesus, I pray for the Boko Haram who are destroying our country. We pray and cast you, we bind you in Jesus' name. The Boko Haram who are destroying our nation, we bind you in the name of Jesus. We cast you. Father, thank you for hearing and answering. Thank you for hearing and answering. In Jesus' name I pray, amen. Oh Jesus. Amen. Why your prayer long like that now? So we fit chop now. We fit chop. Chop wetin now? Chop wetin? Ha. Wait, na where my own dey? Na where that? I be dey in pray short prayer. You no come pray short prayer. You wan pray finish, I don chop the bobo. Hey, be dey me now. Na where my own dey now? How I go dey say make you pray for food wey you pray say need plane? Make you come see plane for food wey you now. No, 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 no. My belle wey dey. No, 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 no. After why I don spend. You go blame na yourself. Leave me now. After why I don spend the money like this. You no look me anyway. I be dey say sharp, sharp prayer. Pray say God bless this food and bless our gift. As we about to receive for our goodness, sweet as I Lord. Na say I be dey expect you for pray like you go dey pray long, long prayers. You understand like that? This no, no, me, I don't feel the After why I don spend my time dey pray like this. I don finish. I don finish. I don finish. I don finish. I don finish all this. Okay, guys, you are bad. Let us clap for you people. Let us clap for you people. So, what is the title of this one? The title. What do you think? Yes, the title of this one is really a type of title that has to do with the offside. This one can be the offside of something, of a time of prayers that, how can you be saying someone should lead in prayers, let us eat this food, and you are praying and calling other things. The title of this short drama is, we can put it like, I would like to put it prolonged prayers. Prolonged prayers. Prolonged prayers. Yes. Prolonged prayers. Yes. Prolonged prayers. Prolonged prayers. Things, bringing things which are not necessary. Yes. To prayers. Imagine I tell my colleague here to pray for food, and he's praying, telling God that he needs the plane, whereas I'm waiting for him to pray for the food I brought. He was complaining of hunger. I myself was hungry, but since someone gave me 50 francs, I said I could not eat alone. I can't call him my friend, and when I have something, I eat it all alone. So I brought the food for us to eat, and he said, "Let's pray." I said, "Okay, it's a good idea, but let him not prolong the prayers." After hearing that, he went as long as praying, committing the flood that happened in South Africa, telling God he also needs a plane, a car, his phone got bad, this and that. So I had no patience than to eat the puff-puff. Okay, so your point of view, the prayers should not be too long. Yes, yes, the prayers were not supposed to be long. The prayers were patient also. We can say, oh, we should be patient also. Yes, yes. The prayers was actually off the topic. Yeah. Off the topic of the food that was being presented. He was praying offly, so it's an off prayers. Off prayers. We call that off prayers. Yes. So he was praying when something, you need to be praying for the food that God bless this meal. He was instead praying for another thing else. So it is off prayers. Off prayers. Okay. So we want to thank you for being here. We should also thank our viewers, those who were following up the program. The program is Discovery. So today we were watching at Gospel Comedy Crew. We came up here, they have to propose us something new. So this is what you were looking at, a short drama made by Gospel Comedy. So, something to say before we close the show? Yes. Before we close the show, I am Ben Mock, like I earlier said. I am very happy for our fellow viewers out there. We're happy to have you there. You are there. We are here because we know you are there and you are watching us. This is your first time watching us. We will plead that you keep on watching us, and each time you watch us, you always have something new to learn. We thank you very much for watching us and keep sharing us too to your fellow friends. Tell people about us. Thank you very much. Okay. Yes. Something to say, to add? Okay, I am MD Rich Boy in Christ is my name. Fans, I greet all of you watching the TV. I dey greet all of una wey una dey listen to my voice. So we dey appreciate una work, as una dey watch us, make una keep up. Una go for our page, subscribe. Go for our YouTube channel. You go subscribe. Go for our Facebook page. You go like our page. So you see wetin we dey do here? We be gospel drama entertainer. So we dey use our gospel drama take teach people, take tell people a message for their life. So we dey appreciate una. You see, Bible dey tell we say a man's gift will make a way for him. So na the beginning be this, my people. I just dey thank una plenty. So na the gift, na the talent wey God don give am to us be this wey we dey present am for all of una wey dey listen to our voice. So we dey appreciate una so much. Say make una keep up dey watch we. So if you watch us, you wan like for promote us, you wan like for sponsor us, yes, you fit get our contact 672 45 9131. 672 45 9131. If you wan contact us, maybe you like wetin wey we dey do, you like the gospel drama, impact your life, you wan join us, you wan call us, you wan promote us, you wan sponsor us, yes, we dey expect una love towards us. So may God bless all these country people, all Cameroonians wey dey watch us. May God bless una plenty. Thank una plenty. Bye bye. Thank una plenty. Bye bye. Merci beaucoup.